Diplupso Langmang Ronghang LP School along lo thanbang atum lapen SMC lapen rong asar lapen rong arat atum along pherangke atum kahumri dam. Lakha 26 Duarbagori MAC keparlo Diplupso Langmang Ronghang LP School along kedamtang niphai 23 Chiti achiklo 2024 arni social media chetai along mate kaprek kaprek news channel along kepaklang pon lo kecharli aklemsomar atum aphan sangti keparoi pu alam ke ko-an ahok ma pu aputhak tongsekot pen pherangke atum humri damsi rat aphan klardak alam kepalongji aphan Diplupso Langmang Ronghang LP School along an kahumri damlo. Lasonsi penang an amonit atum ke amethang ale aphan mathasi angkor apholong alam chinidunde pensi kaprek kaprek social media chetai along pen video endunsi amethang social media chetai along upload ponde titi aphai dopik hangjanglo. Inut Langmang Ronghang arong amekar Ren Terang pu abangphu sitame alangli konatne kejui dam pen hem anatthu kachevang bom ahut Diplupso Langmang Ronghang LP School aklemsomar atum kasu-ot krai pen bali kevan chejeng ron thekdun longsi alangli thangnat akor apholong alam chinidundesi video endun pen kaprek kaprek WhatsApp group along share det ajok non bangso video rat ahongjai along chethang kloplo. Bangso alam ke aputhak pherangke atum lo thanbang Philip Singnar aphan karju pater toksi ahok alamthe longponlo. Bangso along Langmang Ronghang LP School Headmaster Philip Singnar pen ahokpet alamthe kelongpon ke lason henlo. School ahem along chodet jundet pen arni kesopik pen ajok school asomar atum amethang kecho-i akasu kachitam damlo ajatlo. Lang chinglu damlang pusi neliphan permission nangchohangsi neli lang pachinglu damlo. Ahok laso ahut neli inut banghini themu chotchot atum aphan lang kachinglu damlo ajatlo. Lang atingki asapso kevak dokok. Lasi asapso mo lang chinglu tangdet pen kevang ahut kasu pen bali van chomtha pusi neli pudun chot. Bonta neli ke anuttin aphan ke bali van reptu pu pudunde. Bonta osomar atum abang an kecho-i akasu chepon krai amatsi anuttin ta lang chingludet pen kevang ahut ke bali van thukrailo. Neli anuttin aphan bali vantu puke pudunde. Inut banghini themu chotchot atum aphansi asapso van chomtha pusi pudun chot. Lapen alang atingki kevak adim ta lahenlo. Lapen laso kevak adim ta neli methang amatsi chobonai ponlo. Athe lang ke kaike apor sitame kadorkar thepik. La apotsi tongsekot pen neli methang amatsi asap kaheno adim ke chebonai pondetlo pusi ahokpet alam mate klardak pen Headmaster Philip Singnar pen nangchethandun. Lapen halapu rong asar sitame kedamtang anta lapuson lo charli asomar atum aphan ason ason akam ketoi puke thekdun longle lapen arjuta arjudun longle pen lang pusi Langmang Ronghang arong arong asar sitame ningjepon. Lapen lapuson ahok alam long pameme ako ke rat achetai along paklangkledet nangji pusi choningri ta padopon. Lapen halapu Langmang Ronghang arong amekar atum an sitame lapuson kam kepaklem loklok puke thekta thekdun longle lang lapen arjudun ta arjudun longle lang pusi pherangke athengno lamthe nangchepaklangdun. Lapen Diplupso Langmang Ronghang arong LP School ke aphrang pen le langdamlo pulote kacharli punon lapen school ahem punon ta nonsi kachingthur amo ta kedo thulo pusi ningje rinti. Lasi lapuson kemesen lo thanbang aphan nongno kejopi ke ningduk pilo pusi hadak arat atum pen ningjepon rinti. Lapen halapu Diplupso Langmang Ronghang arong LP School along Headmaster Philip Singnar aphan angton alam chinine pin pen nongno kejo abang Ren Terang sitame rong asar arong amekar atum aphan lapen lo thanbang Headmaster Philip Singnar atum aphan an sitame puthot alangli ahin pen neli chokchedetlo pusi diya chohang pon thulo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Ni ladak ladak piso Langmang Ronghang LP School along neli media atum aphan kephan apot alamthe ke nelitum kadokave ta media along tang si nangkok lo. Lam abang ke lapu lo jo. Neli school alang ateng along chainong pipe tum ladak ke ne nangkok lo, ase pini solar tum children garden asor along chai aphan lang nang si. Pini class bom lang jam si bom lang si. Atum lang lo lo tengki lang ave ma sar lo, ave lo so lo bom lang lo. Lo nang la. Tap ni van lo, van laso tap lo, cement pen mati. Chokpo, komat non ko nelitum langroi dam sar. Langroi che dam ko lo, neli student ke dam ko. Nang rong akhat along. Si, tenda si chinglu chingchiri, ya, masi neli ta pai ta dam bom ma, bom ni ma, masi dam mai dam ko, ma pu che ko. Dam mai chingroi chinglu dam mai. Amatsi laso hala bali pen cement bibok lote chokpo pu abang. Laso ma abang pu dun ma latum nangdang ke la tengki bali pangklai nang pusi hala thim chot abang si pin khat tahai lo, bon neli ta kadokave apu langroi dam-et pu ta chelangdun. Dede lo, class kangtui ta exam jite lang amatsi. Alam abang ke klai rok lo. Lasi kebonai adim ta kedo kali, mo neli nangpaklang ipo la, ya tu patuli nang jo. Tap isi kefitting chok along. Aphan ave, bali ta ave, ta. Dhela tema yo osomar kejui lo amatsi aning arong lo langroi ani keso ta amatsi. Nang bali kehum nang rukong na puta hai, neli ta chethedun long, jadi la aning arong. Neli dun long la ba tang paklem di nang di kali. Lasi neli langtrai chipi chot lo. Lasi pu president akai ta dolang pen kaprek atum ta dolang pusi yo nelitum SMC atum anta do. Salang atum sitame, ko-an si ahok ma, lasi amatsi bali abang vanlo, neli abang pu, class kangtui atum aphan porikha si bom, amatsi an cholang dede ya lam ke. An hello. Te, kisuman atum pini an akoi lapuson si pi ho. Nanglitum school along mane kam paklem re re titi pulo laso alam thak thak ko-an ahok ne kedamtang non ma. Mane lahai actually bahira kam neli te, lahai hotel ke sapha nangkok ti mane pini sapha ya ta pini asan la rong pen se nangpachok pini. Kedokok ko la chip neli pen pen si sapha ho di kedo seta kam extra ke neli pai. Bahira kam ke. Pini ta neli actually ke bali roi la moi ke pai. Te latum lang order ajoine si dak methang khat langroi lo pusi latum kaita dak. Chinglu chingthi adim pinak lo alangtum arong ke. Amatsi lahai. Ta tumi ke nang-arju osomar ke nelitum langroi dam ponte pu amatsi dam pu. Amatsi kasi ta si pon lo alam abang ke. Dak lang lo pen chai si. Lang lo. Nangli men chai so sir? Neli men ke Philip Singnar, dak nelitum sir school kethan bai. Nangli ningkan an do sir school kethan? Neli ladak lok si ha 2000 aningkan bai appointment nang. Appointment longdun lok ke pining an 2024. Si ningkan ko la phli an lo sitame neli. Kethe an nang ke bor-i ponlo. Successful padevelop aphan ako neli kecheng lang bang ke develop ta develop lo ma si chematha. Sitame bang la tenang lang lason ne chini dan. Ta la an atok pen ke neli bor-i ponlo. Neli mena kachematha bang. Ta bang nanglang le mang ke kopi tong koson nangmatha ne labang ta chini dan. Neli mena chematha bang ke padevelop ponlo ma si. Chematha. Non sitame nangtum theklong di lahai PPA pen kono. Mane pastor hem sitame neli, dak appointment neli aphrang ta dak school masi kedun abang. Sitame neli kedun te dak school hem ave. Non ladak Puthengpi arong, Puthengpi arum pen isi kecharli. Ladak masi neli ta kecharli abang. Masi neli ta ko dak masi longdun thuphir masi. Non bang ke neli ta the-an ke padevelop ponpo masi matha ponpo. Masi non neli kechelang abang ke develop ta develop. Hoi lo, government ta nang raplo. Ante sir, nangli student bang an non ma ke? Student 41 do. 41 do. Kachon. Neli sitame ladak school president iklo. Lapen lapu itum a-sir kethan alam sitame itum arjulonglo. Neli ta president, ya president sitame atumi abang ke neli ta ahok alam apot neli bang pi apot neli ta theklongle. Hoitu hala kethaidunde atum tame isi alam ke, neliphan president aphan tame nangthansik nangji pulote neli si, dak school along abang ke me heno tame neli si langbomlo, longdam tang sitame. Lasi mo lapu, hala sir tame thanlo. Abali kenai ya sabe. Osomar atum kasu checham dam pen pavan pran. Lo arni bang male ketoi ve ke kali. Neli sitame ahora dak adi pen neli ta chelangdunbom. Ako lahai school compound pen neli sitame nelitum sitame student pen pen klem hur hur ahut ta dolo. Ako actually ke mo pen pulo sir pulo. Chainong nangkekok atum ba chainong pen nanglupo pu lake ahok, ahok iklo. Dak ason ason athengpi dopik sitame nelitum managing committee SMC member atum pen itum chikim khatpo, Bandurubar ave nangtum nangtheklong pai kebak saisi. Apotsi nelitum ni pen chainong nangluchok pitik lason pon ke lasi lahai apat atet he arda thanglu ik-etlo. Lasi Bandurubar le dokok asonte chainong pini nangluchoklo tahai le. Lasi lapuson neli non kedamtang an pu sir aphan kethekdunlong student aphansi konat le bhara akam ketoi tang ho pini abang ke neli theklongle. Ahok alam. Nanglitum abang ke theklongle. Neli abang ke theklongle. Neli president amat iklo. Neli ason akam ketoi jongsi bhara akam jongsi ketoi pute neli master aphan tame neli kangchekji ta power do, ketu le ke complain nangji neli ta power do. Dak school a-president iklo ko. Neli aling sitame neli nangliphan neli ketu nangji a-power do. Apotsi neli mek hini pen neli akai ke neli theklongledetlo. Apotsi neli thangta complain joklo. Atumi ason ta atumi ke neli ta neli bang detlo, arni ta sopik, osomar atum la kethang ok lang chinglu ta mi pula ancho det pen laso pusi master lo pen si thanlo. Si abali asap ok sap pavan chok si pu. Lasi lam det le neli nangtum along nangplar chipi.